Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй абоны эфиры. Абон ног ахуыр аз райдыдта Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты. Ног ахуыр азмӕ скъолатӕ куыд цӕттӕ сты, уый фӕдыл журналисттӕн радзырдта ахуырады министр. Уӕрӕсейаг медикты къорд дыууӕ боны дӕргъы сгардзысты рынчын сывӕллӕтты. Ног ахуыр аз райдыдта паддзахадон университеты. Ацы бӕрӕгбоны цытӕн ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Мадзалы кӕрон гом ӕрцыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цырт. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыры азы фыццаг бон райдыдта Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн иу уысм ӕдзӕмӕй алӕууынӕй. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ студенттӕн ног ахуыры азы фӕдыл арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Студенттӕн арфӕйы ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загъта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста, цӕмӕй ахуырмӕ ӕвдисой бӕрнон ахаст. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уый тыххӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Мы со своей стороны сделаем все возможное, чтобы приход ваш в наш университет и ваш выбор был оправдан. Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, студенттӕ хорз кӕй ахуыр кӕндзысты ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ хайад кӕй исдзысты университеты царды дӕр, кӕцы хъӕзныг у алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕй. Как вы знаете, для вас, уважаемые студенты, функционирует 7 спортивных секций по игровым и неигровым видам спорта. Для вас, уважаемые студенты, функционирует два ансамбля. Один из них вокально-инструментальный под руководством Владимира Алборова, а второй хореографический под руководством Вимира Алборова. Добро пожаловать в наши ансамбли, добро пожаловать на наши секции спортивные. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, студентон азтӕ сты сӕрмагонд рӕстӕг, кӕцы адӕймагӕн йӕ хъуыдыйы баззайы цӕрӕнбонтӕм. Фӕлӕ ма уыцы рӕстӕджы уый у стыр уӕз ӕмӕ бӕрндзинад дӕр. Акъахсӕв кодтат размӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр фыццаг курсмӕ чи рбацыди, уыдонмӕ фылдӕр хауы. Студентон сӕрд, ӕвӕццӕгӕн, хӕвсы рӕстӕгӕй хъӕлдзӕгдӕр, сӕрибардӕр, рӕсугъддӕр рӕстӕгӕн адӕймаджы сӕрды скӕнӕн нӕй. Фӕлӕ уыцы хъӕлдзӕгдзинадимӕ, уыцы сӕрибардзинадимӕ стыр уӕз уӕхсчытыл вӕййын байдайы. Мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй хӕвсы уӕз алчидӕр ӕмбара, бӕстон ахуыр куыд скӕнат, хорз специалисттӕ уӕ куыд рацӕуа, ӕмӕ сомбон нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕмбӕлон лӕггад ӕмӕ ӕмбӕлон ӕгъдау цӕмӕй кӕнат. Паддзахадон университет цӕттӕ кӕны бӕрзонд квалификацион кадртӕ ӕмӕ стыр хайбавӕрд хӕссы ахуырад, зонад ӕмӕ культурӕйы райрӕзтмӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Уый фӕстӕ студенттӕн арфӕйы ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загътой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ дӕр. Стыр бӕрӕгбон у, бакаст ӕмӕ фыдцинӕй мӕ цӕссыг дӕр кӕлы. Мӕхи дӕр бафӕндыди фӕстӕмӕ первый курсмӕ куы бацӕуин, фӕлӕ уый фадат нал ис. Мӕ абонӕй фӕстӕмӕ студенты ном райсгӕйӕ хъуамӕ зонат, цы уыдзӕн уӕ фидӕн, уӕ фӕстаг. Мӕгуыры фысджытӕй иу Ханхъуати нал афтӕ загъта: ӕнахуыргонд адӕмӕн рӕсугъд фидӕн никуы уыдзӕни. Ӕви хъуамӕ сымах абоны бонмӕ уӕ зӕрдыл дарат. Профессор йӕ раныхасы уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, студенттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй фыццаг рады дӕр стыр хъусдард здахой мадӕлон ӕвзагмӕ, ахуыр кӕной Ирыстоны истори ӕмӕ ирон адӕмы традицитӕ. Университеты ппӕт дӕр аразгӕ цӕрӕгой бирӕтӕ ректорӕн алы факультет дӕр ирон литературӕ цӕуы. Алчидӕр хъуамӕ зона, Васо дӕр чи уыдис, Къоста дӕр чи уыди, Елбыздыхъо дӕр чи уыди, нӕ культурӕ чи сарӕзта, Абайты Васо. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг, зындгонд скульптор Дзукъаты Николай паддзахадон университетӕн балӕвар кодта Хетӕгкаты Къостайы цырт. Ӕхсызгон мын у, Хуссар Ирыстоны стыр хъусдард кӕй здахынц культурон фӕдыздӕхӕнмӕ, кӕй кад кӕнынц Ирыстоны зындгонд гоймӕгтӕн ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ кӕй нӕ рох кӕнынц, уый, банысан кодта Дзукъаты Николай. Вот огромное спасибо я хочу сказать вот Вадиму Кутазовичу, что он не равнодушен к культуре, любит искусство. И то, что сейчас будем открывать Коста Хитагурова, это большое значение имеет для республики тоже. Спасибо большое также президенту Южной Осетии за то, что он так относится к республике, Алану Эдуардовичу. Спасибо вам большое. Старбузны. Мадзалы кӕрон цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд зындгонд поэт, публицист, ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы цырт. Сегодня у нас важный день и с точки зрения культурной жизни нашего университета. Но Николай Дзугаев на этом не остановился, и он пообещал в дар университету изваять бюст Александра Тибилова. Постамент уже готов, и он обещает, что открытие бюста Александра Тибилова будет 11 октября. Гобозты Агуындӕ, Харибаты Арнольд, Гуызыттаты Сӕрмӕты информацион рауагъд «Абон». Абон уагъд ӕрцыд ахуырады министр Лулаты Асланы пресс-конференци. Уый журналистты фарстатӕн дзуапп дӕтгӕйӕ ма радзырдта, цы комплексон программӕ бацӕттӕ кодтой, уый фӕдыл дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лулаты Асланы пресс-конференцийы раразмӕгонд цы фарстытӕ ӕрцыдысты, уыдон фыццаг рады дӕр уыдысты скъолаты ног ахуыры азы райдианмӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ скъола агъоммӕ ахуыры ӕмӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты сывӕллӕтты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны фӕдыл. Ахуырады министрад цы комплексон программӕ бацӕттӕ кодта, уымӕ хаст ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ дӕр. Здоровье наших детей на сегодняшний момент, я имею в виду в первую очередь ветхость зданий, не угрожает. В целом хочу отметить, что в принципе по республике за последние, скажем так, 10-15 лет отремонтировано очень большое количество зданий и дошкольных образовательных учреждений. И, конечно, за это и спасибо и нашему руководству, и Российской Федерации, что очень пристальное внимание уделяют в целом системе образования в республике. Ног ахуыры азы райдианы скъолайы къӕсӕрӕй бахиздзысты 600 фылдӕр фыццагкъласоны. Ацы нымӕц фылдӕр у ацы азы рауагъдонты нымӕцӕй. Ног ахуыры азы райдианы горӕты скъолатӕй цалдӕры бакуыд ӕрцӕудзысты электронон боныгтӕ ӕмӕ журналтӕ. Уӕрӕсейы территорийыл ахӕм электронон ресурс архайы цалдӕр азы. Ахӕм мадзал фадат дӕтты ахуыры процесс ӕргомӕй уадзынӕн. Что это дает школе? Учебный план, все расписание, в том числе данные по учащимся, по успеваемости, по посещению, по неявке, они все переводятся в электронный формат. То есть программа все эти сведения сама ведет и дает общую картину, что происходит. Пресс-конференцийы рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцыд фарст профилон предметтӕ иухуызон кӕй сты, уый фӕдыл. Ацы фарст ма ног ахуыры азы райдианы раразмӕгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ министрад архайы ацы хъуыддагмӕ йӕ хъус дарын, фӕлӕ вӕййы ахӕм цаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ куы аивы ахуыргӕнӕн чиныг дӕр. Мы со своей стороны пытаемся отслеживать эти моменты и все-таки своевременно доводить информацию и до руководства образовательных организаций, и до педагогов в том числе. Мы с вами прекрасно понимаем, что очень накладно для родителя в первую очередь покупать дополнительные учебники в то время, когда государство гарантирует их, скажем так, бесплатность. Да? Государство обязано обеспечить учащихся учебниками. И создается картина, когда педагоги настаивают на том, чтобы родителями покупались еще дополнительные учебники, методические материалы, рабочие тетради. И да, это вызывает соответствующее, скажем так, раздражение. И в принципе это правильно, потому как, ну, да, давайте вы определитесь, как мы будем дальше учиться. Мы отслеживаем эти моменты, когда они возникают, мы их пытаемся решать. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕн чингуыты цухдзинады фӕдыл дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ проект хаст ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзты программӕмӕ ӕмӕ ацы чингуытӕ ногӕй мыхуыры рауадзыны тыххӕй рахицӕнгонд ӕрцӕудзысты финансон фӕрӕзтӕ. Плитиана Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Абон 4 сентябры 10 сахатӕй фӕстӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд сконд раконд ӕрцӕудзӕн службӕйы фӕтыхджындӕргонд режиммӕ. Ног ахуыры азы райдианы республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕндзысты сӕдӕгай кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма 5 сентябры райсомӕй сывӕллӕтты ӕмӕ фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн скъолаты рӕзты лӕудзысты фӕндагон змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон автоинспекцийы управленийы кусджытӕ. Уыдон ма сӕ хъус дардзысты ахуырадон уагдӕтты рӕзты транспорты змӕлдмӕ дӕр. Сахатӕй Путины уынг, Октябры уынгӕй Алан, Джиоты Аланы проспекты уынг уыдзӕн ӕхгӕд. Уымӕн ӕмӕ ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола нӕй кӕрт ӕмӕ линейкӕ кӕм ауадзой, уый фадат сын нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ауадздзысты фӕндагыл. Афтӕ ма куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ацы аз дӕр алы скъолайы раз дӕр сывӕллӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны сӕраппонд лӕудзӕнис кӕм иу, кӕм дыууӕ ӕмкусӕджы. Курӕг дӕн не мбӕстӕгтӕн се ппӕтӕй дӕр, уӕлдайдӕр та шофыртӕй, цӕмӕйдӕриддӕр уӕлдай арӕхстджын уой ахуырадон уагдӕтты рӕзты. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ бирӕтӕ нӕ зонынц фӕндагӕн иннӕ фарс хизын куыд хъӕуы ӕмӕ бирӕ хатт рагӕпп кӕнынц машинӕйы размӕ. Уымӕ гӕсгӕ уӕм хатын ноджыдӕр арӕхстджын ут. Курӕг уӕ дӕн, ма халут фӕндагон уагӕвӕрд, уымӕн ӕмӕ уый ахъаз у уӕхи ӕдасдзинадӕн дӕр ӕмӕ не мбӕстӕгты ӕдасдзинадӕн дӕр. 19 азы рацыд Беслӕны трагедийӕ. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты дӕр нӕ банымӕг уыдзӕн ирон адӕмы зӕрдӕты рыст ацы ӕвирхъау трагедийы тыххӕй. Уым чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ ссарыны охыл уагъд ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Уыдоны хайад райстой нӕ республикӕйы къухдариуӕгад президенты сӕргълӕудӕй. Президент Гаглойты Алан хайад райста Беслӕны ӕрцӕугӕ трагедимӕ организацигонд цы мысӕн мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдоны. Уыцы уӕззау трагедийӕ рацыд 19 азы, фӕлӕ ирон адӕмы зӕрдӕты рыст нӕ сабыр кӕны. Ӕнӕхотых адӕммӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕм ӕмӕ сылгоймӕгтӕм къух сисай, уымӕн бамбарӕн ницы хуызы ис. Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламентты депутаттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой цырт Хъынцъымы бӕласыл. 19 азы размӕ террористты къухӕй чи фӕмард, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр райхъуыстысты сӕ нӕмттӕ. Сӕ рухс ном ссарыны нысанӕн уӕларвмӕ уагъд ӕрцыдысты 334 урс уӕлдӕфон шары. Марат Саллагов Тимур, Царахов Тамерлан, Царахов Эльбрус. Мысӕн мадзалы хайадисджытӕ ма дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой мемориалон уӕлмӕрд Зӕдты горӕты ӕмӕ Федералон ӕдасдзинады службӕйы сӕрмагонд дӕлхӕйттӕ Альфа ӕмӕ Вымпел-ы ӕфсӕддонтӕй Беслӕны ӕвирхъау трагедийы чи фӕмард, уыдон номыл цырты раз дӕр. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы президентты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынты бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты уӕрӕсейаг медикты къорд дыууӕ боны дӕргъы сгардзысты рынчын сывӕллӕтты. Уый фӕстӕ чысыл пациенттӕ сӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты федералон рынчындӕттӕм. Дыууӕ боны уӕрӕсейаг дохтыртӕ сгардзысты рынчын сывӕллӕтты. Специалисттӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынты ӕхсӕн бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Джиоты Аэлитӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕй бахъӕуа, уыцы сывӕллӕттӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ хос кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсемӕ. Дохтыртӕ цӕттӕ сты уыдон хос кӕнынмӕ Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы федералон клиникӕтӕм арвитынмӕ. 7 и 8 сюда приезжают специалисты, руководители медицинских центров, восстановительной функциональной медицины, детские неврологи, детские остеопат и реабилитологи, для того, чтобы продиагностировали бы наших детей, которые находятся в тяжелом состоянии физическом, и первые 10 человек отправили бы для лечения в Федеральной клинике Российской Федерации. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ сывӕллӕтты исдзысты 7 ӕмӕ 8 сентябры. Фыццаг бон уал дохтыртӕ сывӕллӕтты исдзысты боны 2 сахатӕй 6 сахаты онг. Дыккаг бон та райсомы 10 сахатӕй изӕры 5 сахаты онг. Планируется посмотреть детей с неврологической патологией. Все дети, которые имеют какую-либо неврологическую патологию, независимо от того, в какой это сфере, это эпилепсия, это задержка речи, возможно, дети с заболеваниями Дауна, возможно, дети с нарушением функции ходьбы, это детский церебральный паралич, с различными мышечными заболеваниями, все они могут подойти в детскую поликлинику. Но номера кабинетов я еще раз оговорю, но это будет кабинет 1082, 1083 на первом этаже. Дохтырты къорды сконды сты Мӕскуыйаг клиникӕ, остеополиклиникы сӕргълӕууӕг Дарья Бреева, невролог, сывӕллӕтты реабилитолог, сӕндидзынгӕнӕн ӕмӕ функционалон медицинӕйы дохтыр, уӕлдай хицӕндӕр сабидуджы фарс балӕууыны фӕдыл проект «Дети Про Плюс»-ы къухдариуӕггӕнӕг Юлия Тарасова. Дети, которые нуждаются в какой-либо реабилитации, которые уже, возможно, проходили реабилитацию с возможностью выезд в ведущие клиники Российской Федерации, в реабилитационные центры, тоже могут к нам подойти, их осмотрит остеопат-реабилитолог, и в соответствующие клиники они будут направлены, либо будет заключена договоренность, когда и где они смогут пройти дальнейший курс реабилитационного лечения. А также дети, которые пока в силу определенных причин не обследованы, но имеется какая-либо неврологическая патология, милости просим, конечно, они могут подойти, мы решим эти вопросы и все возможные методы диагностики, обследования дальнейшее. Уӕрӕсейаг дохтыртӕн бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн лӕмбынӕг информаци сӕ бон базонын у сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынмӕ кӕнӕ сывӕллӕтты поликлиникӕйы сӕйраг дохтырмӕ бадзургӕйӕ. Четхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы президентты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынты бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты ма нӕ республикӕйы 10 сывӕллоны улӕфынмӕ арвыстой Мӕскуыйы областмӕ. Уыдонӕн уым 3 къуырийы дӕргъы уагъд цӕудзысты алыхуызон культурон, хиирхӕфсӕн, спортивон ӕмӕ ахуырадон мадзӕлттӕ. Балцы ацӕуыны размӕ ӕппӕт дӕр ӕрцӕттӕ кӕнын, уыдон нымӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ дӕр. Хуссар Ирыстонӕй 10 сывӕллоны улӕфынмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Мӕскуыйы областмӕ. Сывӕллӕттимӕ балцы ацыдысты ныййарджытӕй цалдӕр дӕр. Уыдонӕн Мӕскуыйы областы баулӕфыны фадат фӕзынд Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Мария Львова Беловайы хсӕн бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ. Есть такой проект «Смена послезавтра», и в рамках стратегической программы уполномоченная по правам ребенка при президенте Российской Федерации пригласила детей с военных зон, то есть это ДНР, ЛНР, ребята с новых регионов России, и наших детей. Будет очень интересно, потому что это будет такая насыщенная программа, проходить 3 недели. И такие направления, как спортивные, культурные, образовательные мероприятия, и для реабилитации, психологической, социальной реабилитации детей тоже будут проводиться групповые, индивидуальные тренинги. Там есть бассейн, будут спортивные состязания, культурные мероприятия. Я больше чем уверена, что нам, нашим детям это очень понравится. И все это мероприятие состоится, состоялось, и вот наши дети, то, что они сейчас уезжают туда и с Божьей помощью вернутся обратно, все, весь это, вся это, все это мероприятие при поддержке президента Республики Южная Осетия Гаглоева Алана Эдуардовича. Спасибо ему большое. 3 къуыри сывӕллӕттӕ улӕфдзысты ӕнӕнизгӕнӕн центр Старая Руза-йы. Ам сын бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕзныг программӕ спортивон, культурон, хиирхӕфсӕн ӕмӕ ахуырадон мадзӕлттӕ, кӕцытӕм сывӕллӕттӕ ныридӕгӕн дӕр цымыдис кӕнынц. Ӕз ахӕм поискахсӕн фыццаг хатт нусма имаджун бирӕ кӕимӕдӕрты базонгӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудженис. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ашы поиска чи сорганизация кодта, уымӕн. Я ожидаю то, что дети все-таки наберутся какого-то опыта, пообщаются с детьми, которые с других городов и Я так думаю, для них это будет полезно. Тыджыты Дана цалдӕр азы профессионалон ӕмвӕзадыл архайы боксӕй ӕмӕ ӕрмхӕстӕй. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ низ стыр ӕнтыстытӕ. Улӕфынмӕ кӕй арвыстой, уыдон номхыгъдмӕ Дана хаст ӕрцыд йӕ спортивон ӕнтыстыты фӕстиуӕгӕн. Спортсмен дӕн, цӕуын боксмӕ мӕ рукопашныймӕ ма мын ӕнтыстытӕ ис, ма мын ӕнтыстытӕ кӕй уый тыххӕй мӕ кӕнынц Москвамӕ. Мӕ сын стыр бузныг дӕн. Ӕнӕнизгӕнӕн центры чи баулӕфдзӕн, уыдоны хсӕн сты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ хӕстон архайдтыты фӕмардуӕвджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита банысан кодта, зӕгъгӕ, улӕфынмӕ уал ӕрвыст ӕрцыдысты сывӕллӕтты фыццаг къорд. Бадзырды фӕлгӕтты ма фӕстӕдӕр организацигонд ӕрцӕудзысты ӕндӕр балцтӕ дӕр, ныр та Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм. Бязырты Стелла, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.